Avan, minisipalite ek distrik kawnsil ti pe servi de sistem bien diferan pou anrezistre bann konplint sitwayin. Sa sitiasion la ti pe poz boukou problem pou piblik ek ofisie kolektivite lokal. An lign avek vizion Premie Minis pou kontign amelior servis ki gouvernman ofer a tou bann sitwayin, CSU finn pran linisiativ pou ena enn armonizasion lor manier bann konplint trete par minisipalite ek distrik kawnsil. Dan sa kontex la, Mauritius Telecom finn devlop enn version du Citizen Support Portal taye sur mesure pou bann minisipalite ek distrik kawnsil. Sa sistem la, li ofer boukou lavantaz. Aster ena enn sel sistem ki servi pou anrezistre ek tret bann konplint. Dan sa sistem la, bann konplint finn klasifie an diferan kategori e sa nouvo fasilite la permet enn meyer zestion de bann problem ki rezoud dan mwins letan. Sa nouvo sistem la permet ki diferan tip rapor prodwir pou bann departman, bann minisipalite ek distrik kawnsil. Bann rapor la osi ed ladministrasion pou fer enn monitoring de tou bann konplint. Apepre 2 an edmi de sela, kan nou Premie Minis fek vinn Premie Minis, li vinn apel nou, li dir nou ki li konsian ki bann problem ki bann piblik gagne kan zot interazir avek sertin servis gouvernmantal. Ena fwa, kan ou fer enn reket oubien enn konplint, li pran enn tipe letan pou kone eski ou konplint inn pran an konsiderasion, eski ou reket inn pran an konsiderasion. Li dir nou ki li ena lintansion kre enn lekip, ki li fer, li kre enn lekip de Citizen Support Unit, avek bann fonksioner tre dinamik, e li dir, get sa, mo le rezilta ase rapidman, mo le zot vinn enn sistem enpe modern, kot bann dimoun gagn fasilite kan zot fer enn konplint oubien fer enn reket, koumsa nou kapav reponn zot, nou kapav met enpe presion lor noumem antan ki gouvernman, e nou sey kler o piblik. Sa, e sa ka ki nou finn trouve la, inform lapopilasion de seki disponib, de seki ena, pou ki zot, zot kapav servi sa zouti la, pou ki zot gagn enn remed oubien trouv enn solision a zot problem. Explike ki manier CSU fonksione pou kapav amelior le kotidien de lapopilasion. Parski li inportan ki dimoun bizin kontign okouran. 2 an nou gagne. Mo inpresione deza par le nonb de personn ki pe servi sa fasilite la. Me li pa ase. Ena ankor dimoun ki pa okouran, ki pa kone ki depi zot lakaz, san ki zot mem bouze, e a ninport ki ler zot lakaz, zot kapav avoy enn mesaz, zot kapav fer enn konplint, zot kapav fer enn sizestion. Zot kapav, la, ena bidze, mo pe travay dir pou prepar le prosin bidze, kapav avoy bann propozision. Si zot ena bann lide, tou dimoun. E mwa, mo la pou etidie ninport kisannla so lide ki li ena. Pena pou mwa zis bann dimoun ki dan enn sekter ou dan enn lot sekter, oubien bann intelektiel. Tou dimoun kapav ena enn lide, e lide la kapav valab. E zot kapav res asire, kouma mo abitie fer li, mo pe fer konsiltasion avek konbien bann diferan sekter de nou lekonomi, pou et alekout, pou nou kapav konsider zot bann propozision.